Criú agus fáte hiic Na Seansálaithe, mas maiileh seansa láú blacid na Seansálaithe. Is me sé Hugh Mc Evoy arás libh a rís an seo a mí úil inis deilí feitfah mutarh leithbála tríd an saoú hána féin inis ar an aine gáanta seo. Mar is great tá an seo le moid chóleachíthe gáanta muid chuirte. Má mó an le buzzle an áirtnas an cin fa. Tá man teartús bar le Áine bhuiir Áine go dtí mar tú. Tá go bhaid tá an COVID-imithe tá mé mothú níos fearr tá foiniú ráis agam. Tá mu ddír ní rán sin ghfuil an tá jogan na an taigra an dearna sa trais seo, tá get go brona fa sin. I know, ní bhéh leis go beaging le bhúlas le ceile ar le lóir le ceile a an seachtain. Ar fa caiiciis. Ar fa caiiciis and then the matarasheries le ceile. But an caiiciis sin tá really fada, it's móhainn tá really fada an am sa gentagin. Bim just Sraith ceair, Genie Mac. Yeah. Crazy. Tá man seo fásta le James ó Fáilte. James, dtí mar tú? Má, yeah, Can you wake up to come lab out for sorrow handling those? I say great shit a lot of assing so far. So yeah, can wake up with hopefully now because that been la so yeah. Well, from Jingin Green anyway, not I think the Garker and Feast to my because James get the Dacha or they team way. She's because the squashies. Yeah, get the look. Farmer's tan on full show. Actually, look. That much more is great and shot like and special. I guess my into school and lad shot and charting shot more and upper tangent yeah. I guess faster to get the book that star or come in I guess lad shot. The man shot la Eoin Mc Evoy. Eoin, do you remember that too? Tá me go mac ar mahad. Braham cinál nos go me takeíos score in Spanish Inquisition an seo. Bheith buir fan cid tá rúmach tá ag sníad mór leis. Ní bhfuir mu riú an compráid sin. No. It's proud of me. Yeah. You should have all was better for time. Yeah, exactly. It's Spaniards testiún. Yeah, or there's the big rush nervous riv aglafi anulin. Will tú nervous show and that will being the goalie na fi aglafi chuig den kins ach yeah ach tá sibh go háling so tá meg tú leis mission. What a fine compliments enough. What is stat? So and dai ó Áine ógange ar a cheile dat dinge bíd nachhfuil isacu agus so I give a grammar a ceidir bhfuil má leat na sa cheimhlíonn ar an ollscoil agus bhí tú mar bhúnsear agam agus mé ag genú Gaeilge mar ábhar ránithe in UCD. Is UCD céint le cinna le hasí tú má sa teagascáirt agus ar an ollscoil. Well, rinne mé mi chéim in UCD agus rinne mé Washington in UCD freisin an MA scríbhs commeráid agus go honúil má dhéanaan tú sin bíon tú tagas go an céanna. Mar sin is tóch go méidir go sin an uair a bhí tú lom sa seo mar anga ach chuúla me thu chuíon sin sa phodchraoladh le cíarní faoi na laiad gramada i bhí fóla agus leinn. So fair play. Ach no, we ancracks na rangni sin is samgur tú stir an choráilm agus stis a tanglan agus was bín sé chotácht a chuin déine hirt le chéile le bheith caint le chéile díireach agus bheith comport of sa tanga le go gúine si arab, cad is fiú chuin goige ionintach hirt a chuine má I mín siad wahí an sin hééis na ollscoile. So sin rud táchtaí imach daine sort tíoch le chéile agus ag sort búnú cordis le chéile. Yeah. Neas go mu better just marghealga ar an taí a bhí agamsa ag neas mu rud cean na díobse agus James, but like na teagascáir agus na muinteoirí in Gaeilge in UCD just like ionta cardide like leis na daltaí fásta agus like móin seo like ní bhí me si chuí like go raibh agla arm rih cibít an na muinteoirí whatever neas go rud cean na díobse na bhí sibh sistadir ar an ollscoil. Well, ní thugla mé creidháil neidir tú go girl own do unu she'll like Tacoma on ogre so narcatu because like we'll do niche cane linja but yeah kinja leis na tagas story we should niskir any stone as like circle okulin yeah kinja I don't know Rocha Margena that James yeah well he's got a niche we actually banned that super poor one but again room on tagas score on shout out G Dog G Dizzle Gelíso sé Nation bhí gelísa agamsa mar leir go mai gelísa I leorcán. Yeah. bhí sé mar hagascóir Gaeilge agam. Dan mé na teach na bhí mé freisler chlóiste híráine sin.
Shout out over there, you know. Opcall Sheeran, Opchiarua. I look full circle. Funny enough, we could easily answer. Ní Eoin gur sé mar tagas go ram. We should mar tagas go ram second, and we should mar wingman on first. We like Ross around because we should just like cast on the raw boom. It's like get him out of a Cora over through it. So we should delighted. Kitty now a leaner. Yeah. James. Yeah. You're this sin Rieche do so on. What the hell? Like you this mar wingman looking to Rieche or You know shit last on let's walk. Adu stad dashin. Cén ceall you know, nar tá daltaí agad like timpeall a cheer, like you know, bloom to ladini is ahan carnal and cheer. Like and fine to ceall like an omnium to as tú fásta go maigus tú ceall múna rudí as tú like you know sé ceall na taithí is mó fine tú leis you know because this is fáil ahan eile Gaeilge like or tú fáil anna díatas harba ahan Gaeltacht sa cheer is tí sa rang. Full mím go leor gohaid an daine hagus san bhfuilteach me cuioine bheith cíir na gar bhéh mé gobar le inis ban áling ach scríle me se bheith ranglum agus you know gnéirhing you know bhíonn breanúir go faithilech cinnas rá. Is mar seo a déir si le I dtír chonal agus sa féchan cléir le féchan an ceart ach si go minic mar seo just rang breanúir you know ggéir na rudí seo bhuine so mín full mím an chuid na daine you know ónna gáilteachtaí agsúla agus you know agus just should be in really crackouts just around the fresh and the really there daine like go has na trí Gaeilge yeah níl sam fiú an félum leir filber with chréile mar tá critical just scandal. I mean must maila tí de ré gan animní a lú is or a mé a rá sálar cé a dúirtíad. The thing bhí láthair rang a hiigh si céhí an nach bhí mé sa rang chorálá agus bhí mu a caiins faoin ní agus faoindoch agus chuir mé ceiste ó roiis ag duine be céan chuig go bhí ar tastebud agus blasló atá ach dúirt lead bháin bud blasta agus a fearbocht like fléas na chalínear fad nach ádas a rang agus bégan óhrá leis mar óla si le bud a fearbocht so anyway tá post maithe inis tá sé gobar leis an aige agus le gaiile féil. So níor hiic sé go déhí ráte aige? Ní fu pleiste riomh aige. Ní an gorá sé was idir chu na goláiste agus ní aige fearbocht. I mean test again ish. Should have run this. At least all them shots. Check gur lu tú cíar mar sin mááilce hart sin banna an na farste. Hiig me gra mór le chéilech. Ní chuir stem teilech intach má se. ráháid túniu. Oh my god. Tásúm le óta chu déir seo le Hugh sa rang tagas go nuis go tú. Sú go tú hair taimó well. Sinné fáin a rólam se tá a bhaim. Dí hiiglam smúú ar ein like hour eile na ein Montreal go féidir le a bheith like oh yeah like Sean Davey mas a rang like a hanna le Montreal a lorm lá like you know nar Jenny's barrel a nastager like ar manscot like yeah mis mar an deltas fair like this go mai tu moim ho comfort leis a muir bhí múnú Gaeilge an UCD go like yeah probably ní an mag leor an sin thug tú é líhfuil go Hugh óna sin nó go duine ón réalteachta agus fud mar agus bes go began í nana na thug tú é líhfuil ó sa rang tagas. Sílim go mín sin ige sé má hagan den as anach mar ní bhín goáirt mar bhfuil an chaún sin arolalas had chomacían aber tá tuiscintóir ar chanan chonachtach ní na canútí eile agus fetha búthe rud a cheartú a bhah sa gan dacab agus díoch go marrá tá sin mí cheartach níl is rud é bháinna scanú. So bí mána chuirrma fu sinna gcónaíach tá me cinnta gur cheart a coppla ré freisin. Cheartta sé agus an ceart go thoman ige a gur cheartí sé mé. An ró tú sasagur fio tú múntra tríú level cin fá go haid tú funne an ísgrúpa ní sinna sin seachas bunscoil na manscoil. Hits me seacha an cinál. Bhí me gúnig gur bheith múntar manscoil bhí me fásta níos mar agus si go
I mean, Lauríam Ghaeilge inis maiall sort slí dóla mé í go level maiall go raibh mioscais orm cinál, like sú me gur bhí múntar mar scoil bhí an bhá ach níor haithan sé lom nach raibh sé muoine na teanga na chuig chéanna leis an Francais agus an Gearmánis bhí ar bun an freisin, agus bhí mar rálam hain táimseach an ólam le hí bhúine ar gcuí sin. So le tean miosca sé choirí a dóla mé í rud like eisteach ach an sin hééis tamil hiic mé nach éis na bhí weim agus just tá ansá an ollscoil. Is deas bheith pléile daine tá ina nína fásta agus ní dólam go bhéting bheith pléile daine le páistíú le dégurí. So is breálam an generation agus like just bíon se go híhann tá ansásta go mar dhéanana. Tá mé pléile an technoliaocht choirí sa scoil is rud suirt táinisteach é an tagas agus bíon scéalta baint leis sin freisin ach is technolí éitichas mé atá cair le daine le an léachtarí rudí chuirlíne agus léid sin. An bhecinn tú féin a fannacht sa garan bathe seo don godéil a híal? Ní me cínta tá rud agin in UCD is féad le breanú ar an mlíon a mé tú $1 scur inte agus si bhád amach os. Níl samar bhfuil an fána chofáda sin ach tá ansás an fi láhéid mar sin be má an cúpla blion eile ar a líad agus seans goháinna me an fáhá níl sam. Siad a fágur chur bheith ceis mé le gur móáman na múnteir agus bíon ahan múnteir go choir síos na blion. Buine siad ansás ag go túús ach sílam goníann siad suirt go dogan siad fuidear go bhád níos mó na múntra ná ddíor go bheith múna goil tú suirta de choir leoras do hisismthirint agus i de cara agus go leor eile buint leis so ní líonar leidir agra. Ten cartla an archive in UCD fásta agus sa ddíar nachta leis teanglams mar sin an fecinn tú gin ceann na rudí simú le bhfuir tú má a sin there's fuas a gcónaí fásta mé sin scéaltaí cluiste go faoi bud bhfuil rud a bhí a seaas na mátaid nervhí jead de dearna genú ag gáil hart leis na tapes a dóm tú faoi. Tá rud aontachan siúdaí an aber tá catalóg ag an tang de hépannaí agus í digitine cuid word an stuff tagan sé réidir an na ghilteachta san tá caiiteach. Tá gárad is dói tá ceannach tá a chur aglah ar hena bhein agus déir siad tá tú inis déir siad demlíon agus ceir scóir agus déir si bhfuil mé méid sin. Tá sé th cín is aglah iontacha agus is tá si críanna ach tá craic I bhaint leis lehí agus bí si caiins fi go amach 1,000 bhí sin óige agus gur hain na miniscirts lehí agus gachar tá craic an agus an sin ceann eile nuair a thosaíon leabhah trí an aglah go dosíon an téan atá sa seomar bheith caiins agus an sin tagan círánín budí amach agus déanaan círánín budí riont cainte in éige ar an glár radio. So agus déir sé anm hain agus an sin déir sé coppla eile in ige. So tá coppla simú mar sin is nach tá is saibhras as chuimses na rudí sin. Chuid tíobh si caite go agus tá sé dechar suirt cíal amhain tasta mar águr tapaní bhíonanta agus níl an cháíocht daintach ach chuid eilinn sin dóla métha annach chuid bheith géisteach leis na daine sin. So is tá stifanú blion is náid sin in seo ráma fear uasal as luúchaile amach tá mé bocí timppla chuúneach bíon fósa lé leis na tapaní sin. Ní chélumm seo chreidir faoin budí an ró blas Gailteachta le Gaeilge budí. Sílim hí sa géirí bhí si a bhí sé ra bhíon an túnéid agus bhí an chaún chéan ag an budí is a bhí ag an manú agus a bhar ar léie ach beir mé am sé ríist agus bhíochant an féadla mé riint. Ní dóla chuil mé riomh fu sin hada. Thomáid faoi nar bhí madú agin a lormatinge an Gaeilge sin madú a gcónaí ach níor thomáid riomh faoi beidir nar dúirtí wuf hí si ré tas go bí héitú fá. Tá rud sim leile an ddíor go baint lei sin agus rud nar hiic mé mar níor as mé níos an gáilteach tá gomíocht daine uanta ag cainte méle leis an mád ach gomíocht siad a cainte méige leis got. Agus tá si I gcuidas na hagalah nar hagad na mád a seach lauríonn an duine tá anam béle ar an máda agus lauríonn siad a méle leis an máda rutá an simú. Ach ní bhíonn se sin ag ngach teilech ar nó agus actually nuair a chuúme
Thig nar bhí me fannachtaí Ghaeilge leorcans ar an garúnar sin bhí híl mé gur bé an tanm a bhí ar an mada ná Gaeilge le Gaeilge Gaeilge Bhí an mid mad a cinál ráir agus ní mar Jesus an rud é stomach a bhlíoch ar mad mar sin ach ní hinna bhí an anú. Gaeilge an focail dainge gotse. Just tar a job basically. Rud a hiig mé faoi dhéan na caiiciisi na pléann ní le a tús an mad a boch. Rugláir den bhí í chur scarart le tar gros na chur stomachart. As we like freaking mad an body. As much as a budgie, even on the budgie from my flight is man just a picture on budgie at our cans a glór do your shake. What right? Tá mé í budgie eile is agus éthir ná le Lord Gaeilge. bhúnú an Gaeilge bre gunna ná cinse. Tréin am se cutsus in Ghaeilge chunmara le do Woodie waru. Caitas a goile le do Woodie. Yeah, stomach ní Gaeilge. agus an bhuiir tú mar an seansnas ceanna le taistil hartar na Gaeltachtaí ar fádanis agus tú mar teagascóir le an ring tú cuairtní bíarthú leis an ollscoil ná just leathain. Ní bhfuid so tá mé hééis bheith ag Gaeltacht chiirí agus Gaeltacht chorcaí agus an Gaeltacht rachairn is le dearnas ag féile na Gaeilge den chéadú. Ach ní mé riomh san Gaeltacht dír chonel. Bhí me gnéireachta san a bhí sé leite ceanan agus níhar mé an deiscoil amach ach tá sé ar an listam le go amach. Agus níos mó de chunamara ag ceall freisin mar neach méach an cear ruúach ar ire. Áit bhí go háling an nuach, bhráil. Sin a príomhchar chunamara tá chud smú feice. Ní gá rud a bhí eile ceall. Tá bhráil níos mó ag ceall freisin agus níl tumáin sam is sus bach óid é sin mar bhráil díoch tumáin timppla na Gaeltachtaí legus, so sin éon plán am. Fólam chunas tumáin agus sin go ar cham chuirt timppla na Gaeltachtaí. Tá agus le Hugh. Ní sé an ábalta tú se nerd. Hí mé go le aspa cara chun storm an marall can ar an cadrúfatá idir na Daltaí agus duna bhainteir in ar an ollscoil an mhainn tú ceall bhil beidir níos mó ach nar háis tú mar bhid sais nó i gal maith le club chun na Gaeilge í sin bhí chuid Daltaí an sin even fiú me si bheith especially the ear Gaelta mhainn tú ceall sais sin ceall sífol goisiid mar gróisiid na goisiid mar Daltaí agam. Ní bhreim sin in éair is beidir go mé neamh an nachméid mar tá sam go daine eile agus bearló léimteach an inniu ná bhla le nachlinn agéideach is berála í d eiceil sim mar cílíonn se bhfuil mu den rud cins ceart agus go dtígann siad gurbán don chlub nó go dtígann siad gurbán don pop-up Gaeltacht agus go siad de freistlar imachtaí sin éon rud is táchtaí tá ar an gréán nuile a hreisiú agus chur leis le líon gaiintú leid agus gomach siad an anna taineh céan a bhaintas an saoil sin agus do bhain muténas. So is berála í d eiceach tarlíonn rudí Tarlíonn rudí simúla freisin ag tháinig lead chuúm lá agus bhí coppla peanta faoin bhíocha agus dúirte tá tú má bhúntóir is fearr agus mé Jesus ce tá déanta mna ruúir sé sin léir ná rud a bhil níún ar rud a bhil. Is ceadblian le chud hopefully bhí sé sé a géadblion asún gur chuir muid sin na cheartain í agus rom sin choir le. Well, bhí mútarí búnscoile hart ar a gearú le Journey News agus i mar cásaigh duine acu bhí mu le glas Gaeilge si géir an Gaeilge lá op sin agus dúir si is múntarí mé agus dús má okay. Good luck on the gas sin anyways. Sure. Bhí mis gur aglú ar gine coppla méohin hí sa ggurcií agus bhí sé scrífa síos ar an lehanach gur múntar Gaeilge manscoil a bhíon si agus
bhí mar déanaíir a méid daoine go deochló leis an aglaí ana trí Gaeilge, cos bhí coppla in gan Gaeilge bhí agus dír siar am go deochlí anú méile as tar áil néanaí modíocht an Gaeilge rinne si tro a second as bhíor hí astrú go bhéile. Agus is sin na múntar bhans go le Gaeilge. Yeah. Ráite. ná leirí mis fu sin. No. Níl sin go Ní actually UCD anyway. No, ní No. Cin sin ní ahí. Salú le feáil. Sin an saghas goachta ag siúdí mar hin ón ach cechaí sin I sí a gúní a geol agus so filiocht ag siúdí cechaí cinál bhúscail do himime sin agus sim na Gaeilge cechaí chotú cinál péidir le chéile. I mean, and you saw han an iliach de goni le mar skyil agus vi vi oberwaile goni le in scríb astig geskeelt agus rudi han sin le goni Merle agus ní am chud goigeach má leis an rudcéine an na bhí mé skyil mar ní rastal mé Gaelscoil ná goil choiste agus ní ach is dói an rud is mó le dearnas tá hééis chur leis an méad tá mé dhéana ná well an fandéim gro am ag gatain le rudacínta dhéana agus bhí me an chud am a chathe leis sin. Agus bhí ceol am tá bhíine sin an fianno agus an bhailín so tá tuiscintáir am an geol agus so bhíon tám agam rudí siom spásaí an sin le ling na pandéim. A rud a thug an sásamh chum agus berála níos móide dhéana bheith ní féidir ní féidir gachar dhéana agus tá go amachchan mar chu freistal imachtaí agus idir gachar bíon sé dechar é an bhgóíach tugann sé an sása chun bheith lé leis le dáanta nó le hóráin. So tá coppla rud ar lechríocht ní am. Agus tá coppla rud freisin atá thuús ar YouTube a go bhlach mar ní mé sásta leo fó, so seanchar me cuiar agus go scuúla me machchéad ach is bralam iad dhéanam a héin agus is bralam ar dhéanam daoine eile I le héad freisin agus bralam le órán nu eiceil an aige nó dá nu eiceil an aige agus daoine riint na rudí tá siad dhéana tá rud cin an speisialta baint le sin agus le cuid diatéine an nochta mar sin. So sim gur bheith sinné ach chomáile sin tá an grúpa sin Aerach Ní Aiteach a chuir tíirní ar bun lom hain fiche agus tá dram alíontóirí an sin atá takeí le chéile atá déine rudí iontacha le chéile agus tugann sé sin cinál spás agus chuann sé glíine chuit dul gobar rudí mar go bhfuil luchtchéchan an tá ggéirí rudí se eiceal nó a chluisteán nó léh. So ví tú luí faoin fandéim ar bhí tú gro sé dolí bheith dígursach agus beidir an ceola chhlaachú agus bheith scrífiliíochta agus an cean ru sin I lár na fandéime nó ro tú go braró tú iontar caiitú de chudáama le gaanú. A bhhair ar fad braham sin in isis, le braham íonta ar fad in isis agus níl éon sí am éon rodíana agus mar is tá fáil mo an colta. Bhí me fáil mo an coltain sin ar bhí an fandéimarsúlaach nílanis, so bhí an foioine bhega an uair sin agus stoi gur chuine sé mé ó goil craiceáilt ar fadidir fad gra mé plé leis an rudi sin. So yeah, I mean, bíon tú hús seall hí sealh amatí freisin agus tagann agla ar nach tucha smaoineh nua chuút riomh ríist agus go mé an tubair cinál tidim nó péad agus nach tucha géanú chuúteach hééis tamlinn sin tucha smaoineh seachtaí ligin agus bheith go gobar a ríisteid. Ní sam chun sa bhí sé chuoh bé nach fi leir fin band a bhí sílam go an duna go maiid sa chéad cean well dúsa bhí mar osí mé déna glorachlíochta, bhí me clachta mo cheol me déanú máisteach bhí go leor dul ra agus sin ar thug mu trí deir gur cean eile chat. Just ar ráidir a fectas le is cum just go sí siir is gá rud a bhí as bhí tríú cean bhí muid le just creaithe. I mean, has mu jing pod ri an triú ken, so fi go fá triú ken. Cyn da chi ken ken no majority smó. So I think was go fáil get the book Korea. A caiima wall the ending and I was first go fáil. Shamas bless we shall like check also we didn't start the fire in the Gaeilge. Like check kill the Costa just a reshista a han meme as Gaeilge exam with McCree is the under near Holomer is so better chance me arte ustat in is talent with the Gaeilge Gaeilge chartama.
Bhfuil ceol uair kind of atá ar an bhód go tusa chuneal súlair léon duna beidir ghachtú ag fil na gealaí a cheas an batit. Gee, bhí fé na gealaí ar aus. In rudí atá bun ag cuimh a de agus hanan sin tá sé speisialta ar fad like just tá like God or seaamhing tá si just ar aus like bhá nerd sin ní ra mai ceart ar fá seachtain in íon nerd sin mé níos le brí in íon mar mé ráisi a héal hain ach I mean thula mé an drown I mean bhí sémas bara ar aus chuilehuiine bhí jiggy ar cín ach cords an bandí an ban nua sin láirní Louis mu díad tanna go seachhain fudcraoladh bhí siad ionach. Bhí agus bhí siad lingin sin ag an máil a bhí agan dohród is club chunarthain sin an teachtain in í sin agus just tá neir craic baint le tá siad go háling mar chuoine so tá club sin mar tá siad díreach sort takeí amach nua ach le tá Gaeilge híntaach le agus tá gigs mar sin. That's better be áthú genú I know chéimid an na seanslaí agus tá sinna dara an tá si luichogging ar an pod. Team song in Oh, better, yeah. Yeah, mar good sports direct our geol intro, so you know. Sorry, Our sports direct you should sasta gas geol there. Not Liverpool fast we shall use in fish Liverpool come on. Yeah. Fair play to James Grime she an counting or user chat ben counting go mai mar archer margicht sin na skill na margicht the chat about and James sin an céim margiachta. Rá funky. Tá Aerach Ní Aiteach luúte go caiime George faoi mar tá an méid an obair deanta go cinceáil a sppragu bhí an leis an obair sin a chuirmón agus a céim tú sa cinál a chuir leis. Is dói I mean tá héana agus cíar lé le brodanis le coppla blian an nuas. Bhí mu an in chéidir beidir go bhís a seachtag nó mar sin nuair chuir díon fearil agus cían ógríofa nó Gaeilge chuir siad rudidir bon sa glob agus bhí mu i láthir agus sin agus le imimecht filiochta agus just daine bheith tíocht le chéile bhí sé anna bheog agus tá sé hééis bheith fás ó hinine le agus daine nua ag tíocht chuin gach blian. Agus tá sé go háling tá samgur leir cíir faoi se freisinach ní higgin an dramóg nach raile héad an riise rutá go háling agus is marall ar an bobbal a bheith go fáiltúil rowing go bhfuil siad a current spásin ar fáilthún is tis a glob agus ní an dramtá ní sinna ní féad le a hiiscint gúil seo tarlú mar ní éadí se lehéad a haúste glob chunathe. So tá sin go háling ach heasú hiigmuid ó na himachtaí sin go rá go leor daine timppel ar a Gaeilge a bhí ateach agus a bhí an alíontóirí, tá sé anaisteach le an Venn diagram sin bhfuil an daine i bobbla tá fó beg bhfuil an néidir sin daine sa rud sin. So tá seacht ó duine pléling in is I meí éagsúil a daine víns a láthir gachrad agus i cabú annach chud agus sin daine víns ní scuit aber vín sa teagling am de chéile ach tá si ar fada den rudí ansimile le taimheirí drag san áidih tá scrínear i fillí alíontóirí ví sa plé le paintigs rudí ceoltóirí tá chulichinál duine i plé leis agus just tá anchuid sppraige le fá las an méidetá ar bun. So chuirmuid an rud ar bun in áirlan na manisteach a ní fére fiche. Mí sort há an fandéim, so ní raling chapla chéling sin a ríist a goháin líne chuirmuid fi an amach hí broid na rinne daine rion daine árán agus dáanta agus lehéid sin. Agus an sin is dóine rudí bhóir in mu ní sin an chluthe snatch ar du héonpáirteán Hugh. Hugh a bhí an rud a chur láhéid ach bhí sin th cín is rudidir bhí ar zoom ach daine gléasta mar charachtar cháúla agus iad ligan arab gur gur bíadna sin na charachtar bhíon tú agus ag freigad ceisní seafáidecha. So bhí an creic baint le sin. Agus an sin nuair a tháinig suirt lehear leis an bandéim ní bhean fór bhí seo aga héin agus ag círa marall ar Alan Walpole. Grúigear tá i rámhaoinis má tá aine a leir bar grúig is hiige a héimse agus bíon córad leis an Gaeilge nar bhíon tú an ach fear ionintach atá éireach agus i d as éan na 8 le síl níos fearra am siú sasna agus hasasta bhaid is scéala aonseacht tá sé taí bec chuin ó bhí hábhís 8 an agus thosa sé ag dolig an cuiir chora agus just tá neir sin scéalta le hínseacht ag gur hasasta bhaid cinál gníanana mís drama as agus chuad daine timppel ar chlub an chonarthe trí sé leithran agsúla ag breanú ar
sort síhanna bhí cosú leis an rud a bhí fao chabad leige, so seomar sí as na 8dí uair dása rudí mar sin pantíbar an deire agus just goéis siad lena glórhain agus iad go tríd. So bhí tá mé an bhródú las sin agus is nubar rinne cí agus mé héanaar sin agus na daon eile bhí plé leis bhí ceolínta chana ífaní mhórga bheascmuid seanlos le ceol sort ón 8dí, so cinál disco agus seanlos le chéile rud bhí ionintach agus an sin ealaíon ó haig go cíar freisin atá an simú mar chuine mar bhfuil Thig art Instagram mar bhfuil si fáil leannacht. So séisna den rud ionintach simú mar éad tá picture aige ar teidir mrá óran agus Bertháin a bhfuil an seáil arthb a chi de póga chéile agus tá sé géir cinál dhéanamh ar an tradiisiún agus bhí ceanú aigen sin cúpla seachna hin féad áran agus rud cin nach Bert air bhfuil sort chola tradiisiún arthb a chi de póga chéile. Just le rá bhí seo gcóí an nach níor leirioch faoi agus bcheartún just smaoine faoi gur rán ru an hana. So tá go leor sin natála léirech a Gaeilge agus is má an dó sílam mar tá sé líana seach chud is na bharnaí béidir a bhí an rih seo agus just ag suirt agacht do chuoine smaoine faoin stair sin meachta friú. Bhfuil éon rud le teacht go lua in ócadí nó pléannaí agah? Sin rud is dearna ar muid ná gra ag féile na Gaeilge agus daine ag tarint cortaí puist. Bhí siad ag tarint profilí a chéile ar na cortaí puist agus seoltharí sin amach ag na daine gan cúpla mí is dói le hiad a chuir smaoine bhar éile na Gaeilge agus cecho deasas a bhí sé nuair a bhí an suirt muid i leor an óid agus dúirt mar ar an níomhre ach so rinne muid sin agus bhí an báán sin nach ben chuig córa aige sin ach is dóil bé suspe go tastalling mar tá obair a gceist leis ar fad agur agus tá muid spianta ach bhhaing teachla chéile mí lúnasa le cúpla rud a phleanáil agus an sin ag an éireachtas is dóilm go méid seo agin ige sin agus tá pléannaí craiceáil sé círa agus be me teachtasteach lehí ar na pléannaí sin fichant cadíanas má tíos ag go láne i mí saona. Cearttíh seach síos go gáilú agus ru daagnaí anún arsan Gail, Tá cin se go meic an áitláán. Sin go háling. Si go níos móda sin beidir a tastal sna cathacha eile in éan. tá neomar go bé tar líonn sé sílim freisin tuis go míon, tá na poblbal tuaiche se tá siad ag crap ar bhealach tá an chu daine ógur fágáil le gantar agus níhhainn se le daine aiteach amháinach sílim gur múd de hensatá an mátá tú aiteach nach féile tú bhhaile mar níl an pobl céanna an. Ní hé nachhfuil daine aiteach an gáilteachta agus tá sé ionintach eiceal go mé brod na gáilteachta ar siúlanis i míúil 8ú lá go dtí an ceá féid sílim, so 3 lá féad an lá mór. Ní leon bhaint agam sa leis ach tá sé go híntaach an obairtá chur seacha agus sin chead éile dá lehéid a bhééis siúil an gáilteach mar sin tasún go racha annach chu daine an le taú le mar tá mé cin búair freisin chonig muid an rud a hála mó an sin ag ar seachtainna daine ó na Proud Boys gohfuil dráach go inéad an níos am céirtá tálaí gohfuil gur anyway ach bhí siad an a chur goine an aine eile bheán agus thiúireach an misneach a bhí ag na banúine a drag agus ag an bobbal eile aga chuit ach níl sé go deascail ar aine pléile sin agus tásúla agam nach dárló sé sin ag ród na Gaeltachta ach tásúla mé annach daine an le taú leis an dramatácha agrú agus gur rud just spríú agus deas agus áling a bhééis an faoi mar a bhís go honú le Pride. Inta le cloise fashion go planne se aga go plan ahead le ógadí cotas nertas má tá aige ben tú rang ag nertas chuéis sú rang mé mu ag show ú tú ná on inside tú sin go kitú plan agus cin plan craic an ní le exclusive an ní sé ag staid sin post an chud smíint agsú a camid crocinn sa chur bena bú le cíar máideach le an chud rudí agsú le phléach le é sin na phléin na measc nuair tá sé go háling bheith pléile círa agus leis an daine eile ar chateach Gaeilge tá rud a bhád níos teise bheith pléile duine a bheith gobar le tain mar níor churmid an script le chéile de Idir Mise gus crackan de chlúise an show sin faoi Allan just bhí éidir sin crackan chu dhéanamh agus de má smíanamh eice agus chuing rud leis míanamh agam agus chuir si go mór leis just tá éidir sin beocht a baint le bheith gobar
i ggóir grúpa mar sin. So tá sé go háling. So tá meid tú le péad a thugus as a gaiinte agus béisi bhan an breisiúna sa thuirtead an sin agus muid hí go lána. Well, mar dunne bhí a lethir i coppleúna amachtaí sinna bhí mar ag ball an ball ate ag jearnaí chiad le cos mu gig an tear tí se fian agus an sin an clíos náit mar a dunne a bhí cos ringmuid like yeah or the top not tree or the half pretty much like because like we should get her she's she carry moment agus fair play that la guarantees like the animation because we like die now some kid cash to be on leor cash na dearing da grading siúle agus an sin da stopping e govéting an rud fad a rá you know me hain vi me play leis an agahor fan er sin am go bhfuil na línta Grammy and lunar eile oríomh a fi cracking ítach a bhaint leis agus you know fair play as é fad hirt le chéile mar láir mar níl an job sin ééis ga chéile bhí sé pí crack gan Daró tú chuna é dhéanú ríis like ar dúspáir like an dhéanú ar bhile a dhéanú sa fearhiil agus darúd na like kin sort kind of like character na multi ar bhile a fecha like daró mu chun clíú snatch eile dhéanú Dachar rá is fiú marrá is le Kevin Johnson a bhí an smaoinmh ho agus is sé is stúré le bhí mé cair leis is sé lena Kevin Johnson atá an agus sin duine a chairn go mór léirech aach leis an cuiircail agus bín sé agrú bingo ceol agus rudíiste a glob ach bhhrá le Kevin é an ríist agus bhrá leis é an sa bhíorhéil táim si cinál bútha fao sin mar braham gomach stras mór airghoine ra dhéanamh bil ach sin mar go rathing se sin agus ní mé cho crackáilte le chuitas na daine a dhéanacha mar sin sílim gomach an crack a bhaint le a beo ollscoil slú agus gomach beocht sam reis a bhaint lei sin gan é a bheits agus gan lag a bheith an mar sin so sílim le fan go bheicmuid béidir an mí sé léana fós ach níor thosa mu plan á fleanál fós beidir an blin ríist ach is tá crocht ar lethe baint le bheith an bheith is smaoinmh ar ar a buinte mar sin agus sa bheith granar ach mad leis na daine bhí me smaoinmh don dhéanting é me hain go rachan mar hir ní é ach neidir sin de ainamarthe ach bharrtaid sin nachníoning sin agus gur bhear an gan éana bhaine ní an misneach am thuige Role reversely an go cure mar owns go my cure oh my god but gas Daniel no bhín méid sin crack go mé anú agus I'd say go méid stuff ar on the cutting room floor mar dearan siid nach féidir le duine bhí a feáil. Bhí me a hí sníe agus mé búthe faoi céir de déirech Michael D a bheiceach sé cuidan agus bé roiing é ágal ar leir mar bhí cuid de scanalach go má. Luma é dat bhí ná wacha go fáid tu go spider bag gohhain bhí ceistehhain agus bhí se le tá seán runúndaigh Michael D le go dé dhéanú agus dúirt sé Cruella de Vil na Jade Pepper band dáráit do gafa ag dúirt si go seamra orgy ige but bhí áirthe agus bhí se bhí se gáil all ahanana mu áradí Jenna chuid áradí in sin bhín se genú chuid I guy like come on like sin haar keen like go fair play like no máling gomór so fáil ar YouTube era at a Gaeilge tá agus tá ceol chuir min sin freis na chuir mu amach seachtain na Gaeilge so tá cethir ceoltarí éagsú as tá ceol go háling agus an simú like Bert Thig agus an sin Ellie agus Lární chasaide so just like ceol aní as agus tá mai coupla rud amháin leis an seo an freisin just like blasted an show na rud mar sin chuma so ach chud is mó am gur bheith díú ar an bhíorhéil seachas rudí ar líne inis nuair is féidir so deagraigh ní chearú ban úsal banáling deagraigh si ceart le an chroíocht chuúine le dearna so bhí yoga agin a dosach agus an sin cleachtaí scríneachta dimud lón le chéile agus sin rimuid sihir dar goid le chéile ní so bhíon rudí mar sin antáchtach le déana chuir smíine bhar an grotheocht ríist agus le smínta nuas braga ach beidir go leir an buganín fao máil mar a bhristelí kinse sin rud i rinnemuid lí brod an sin cúpla seachtain rih Dublin Pride hain agus bhí agad an giste sprág agus bhí bailile a clíle Gaeilge Caroling freisin ar an mac an tíir an sin agus míhall an nóláin a chur antaíocht go deir fáil ach
Tháinig daoine straach agus bhí barbecúáin le go gurn siad aine chéile agus leharmas bhí chud na agriochtaí atá lé le cuasaí Aiteach agus cuasaí Gaeilge, le na Gaeilge agus na Gaeil Éireacha, cruiceáil Aerach Aiteach Gaeilge rudí mar sin. Agus chuúma tíosleid a bhí bingo ceolainn le Kevin agus an sin bhí an ball cartán. So tháinig an bhainríon drag Celtic Tigers isteach agus tá sí líomhas Gaeilge. Bhí sí beagnaí ar meiscin ar a tháinig siú láthir. Bhí mar se an bhuatha go dó go dtite an tóna as chlúirt ach bhí sí power fad le consummate professional, bhí sí go fiú agus bhíon bhíocha leice ach bhí ceir categóráin agus tháinig daoine gléasta. You know, she the one me ceannach ab GA realness, CG realness, opulence rather man airchtas agus sin vógáil an channels agus just bhí craiceán, like go bunúsach an rud a Harlins na go ngléasan daine agus go siúlann siad suasías fast couple of second agus an sin bíon cinál na multireacher breithúnas ar cos leis an rud a Harlins in rúpáil ach é bunathe ar na báil a bhíoch an Harlems na seachtainí. Ag an bubble gurm nó dómh go speisialta agus so bhí sé sinna gceist ach like bhí cúpla duine an a bhí cinál nervhíiseach a dosach agus daine bhí sinna freisin as an gáilteach agus siad like tá rud agam im mháil like festas im mháil ach ní me cinnta fao go le seach agus an sin hééis tamil nuair a chunig siad ceach fáiltúla sa bhí an slua bhí bailí le chéile chuú siad sa sean agus rinne siad agus like bhí lead bháin in iadirt like God, like bhí sin really empowering agus just like tá an pobl sin díreach sílim le daine Aiteacha amantínar tá tú fás níos brehan tú cinál dóramta nó brehan tú cinál scoteach chuoine eile mar tá rud arolalas agad fuútain nachfuil arolalas ag daine eile agus brehan tú ní higann tú cean chuoing lecha siad leis. Tá sé ahraí ina sílamach nuair a bhí mis fás níos bhí sé mar sin fós. Agus sílim go bhfuil fós a brath cén litir le bháin tú nó cé hain híh LIDT nó péad. Ach like nuair a hagan tú an sin ar de hailech tofan nuair a hailech Aiteach like tá just rud special de bhaint le bra ar de chumpóir agus gur féad leat is still a tain agus gur féad leat just tú héna léadú pe bailachas mína. So bhí sé specialta mar sé an rud is mó i héal mé broú las an timocht sin maiáil ar a hásta bhí gatain agus a chumpóirdí a bhí gatainna lehain an. Can she cé gur hánig mar stop má like bhí an méid like gra a bhí sí sa seamar like bhí sé just có like bhí aning host an the sast le bheith an sin agus like bhí na feiste sí dáreite like in búteir like root or whatever and cin a bhí aici le CLG realness na metagaí haar gas like rút ní hainan as chun mí agus tháinig sí amach gléasta in istóilm buí a dosach agus an sin bhain si a festas agus bhí dearag faoi agus bhain si sin rí agus bhí dul bhfuil na trí cháirta bhís ar báirce agus bhí fadó gaice agus na bhí si th cín. No te hóide agus like ar rutú sweetúir sin like nar háistí cean le mátas an éire Aiteach like rutú cean ag cothú na splasní seo dá muir Aite like le Gaeilge rutú cean sin cean na sprecan a bhí agad agus tú hénig céir chuir le ceile. Go cínta agus chomáile sin ní miise chuir an cuiir córa ar bon nach fear a bheith Dan ó Donacháin i hochté agus chumise higann sin cúpla blianí stearnaíach ar nó beidir níos dearní sa líon sin nach sin éon rud a rinne sesin i dosach leis sin gur chroithí sé áit agus spás le daoine heach le chéile. So tá ní is dechar cé áit a dagan is mínta seo mar is ón bobbal a hagann siad ní weimse nó ní ó hir a hagann siad ach ó muid ar fad bheith lé le chéile. So bhí sé sin tá sé sin antácht a chuin leis an cuiir go nach spás do gach duine agus go mé si bailla nuad a chuoine mar chuid sin. tá over an waithhirsúla goibh tá jazz é flostal. Tá mu marrí lán in sin bheith éiste le. Ráháid. So tá ceisiúháin chuirmatir a handla í agus neasan bhfuil tú óíthe nóhfuil, cos bhí bhí anna bhí ítáhíide. Círa bhíán Círa go há óíthe an ceisio so bhilm feicáil cén freiar tuairta ach James but Gary an ceiste chuir. Yeah, so Eoin so an ceis chuir le chorna agus tá freigraí dá chréiste fás an bhí seo, tá cí mé freigraí do chréite ach tá tú réit tíine
agus a cead súra be beónamari dat ná chuúirtó cé atá tú thuirt ag go dtíine seo as cifá. Is ceis aní echar ar fad é seo. Tá mé hééis bheith géisteach leir budcréil agus chuir mén cheistrum hen bhád ó hin ce déirhin se ach le láireach sé rud a rihin agus ní hééis an chreigar tá webh ach deir mé pééis geile táá agram. An chéadrúd ná le má a golig duine tá gur bheith ach an pót, tá gur chora a bheith ad sa thuí craic bheith agat leis an daine táán. Roundóing ma 40 Jack Moriarty agus ma chóide Joe Simpson agus Kieran gan éon cumlum faoi chuoine tá marmh nó daine tááúil sinné an duine idéalach agus go craiceáin agus go cúpla dechan tá sé dead cumú. Tuigim nachhuiil sin sách má mar ragarstoi, so bhí mix mí freigar iontra sin dó. Ach bhíine bhráil an búla le bhí me smíanamh tá áraní Kim Petras, áraní Arma, áran pop, áraní pop tá just class bandtras, agus bhráil an búla le agus leir le faoin gcuí dagan siar an smíntataice. Tá albumm nu ag mála déirna sa bhána leis an gracin agus tá sé sálach agus tá sé airás, agus bhí gachta gogus éisteach le. Agus cean eile ihe hána agus cean cinál scanúil tá sí airás ar fad. So bhráil an búla lei sin agus an taisteúir so libh an Gaeilge an tamtaid, aisteir as an teirse ón scaman is fearlam and then we danced. So is scaman é sin atá luní in Tbilisi na seirse agus is dáúir é hitningrá le fearile tá dása sin rúpa céna lo agus an sin na deacrochttaí astriúna sin agus nuir das astriúna as freisin mar gúil an tíir sin soch meach ach is gan an áling ar fada mar sé feici agus bú go mór brandid. Agus an duine deannach bhí me smíanamh Piers Fairtéir fille a bhhars sa 7 mar bhrálam labhart leis dos a féchant an bhéting éonrad a déirech sé hiiscint, mar go an teanchóir defriúlann sin, féchant an bhéting éon chumarsá dhéana leis. Pigim grá béirlan ó haige freisin so déach muid béirla labhart a depach orm é hiiscint in Gaeilge. Ach be ile mar derm agus chum sé dáanta a haíonslum agus chomáile sin deirtar goméide gra sé éireach agus breáim fáilach an ráthóíir nó nachrá. Agus má bhí chuna sa bhí sé golamach crúsáil mar ar éireach sa sé 7 na ceisní sin choréid. So sin iad na daine béidir níos fuide ó bháile ar bhrálam duine réile ach ní sam cinsáis béle réitón an trúir sin. Ní dóm gur duine bhí riomh cóholmhíthe chuine an cean siúngur sin ragus is olmhíthe fu muidirú. Tú rágróta í daoine go lethna go ir chumis an ceist ar mhathir agus dúirtí just sibse, just mo witcher, ní gí ar béala. So tuigem sin tá leor daoine mar sin ní hio sé mar hin dú te. No, ní sé hilumm North Ocean nárbí. go homlan bháir bhí dear dogad nó bhí sin na freigraí tá jazz cho jazz gaiir an fiile cos tan méid sin scéaltaí faoi daoine bhí sin gur fluúime le ar fás an méid sin scéalta bhí daoine like bhí siad chuirte anmhaid le cheile agus bhí siad chuir le cheile na bhí siad like in na choní le cheile like an tamar fád agus bud bhí just chuirte ruí mai so tá Harbh tá lein like stair cáilte so bhí jazz le fáile má an éirne. sé agus mín bhíon fearsin san áram freisin a bhí sé plé le cuasaí mílete, le bhhar sé díochis, le rugú é hartbeid an am ceanna le cachiantáile, so bhhar sé ag tréimh sé idir an dá chóras cinenne agus siadm just gomach tuiscint ionfach ag ar chuirsaí agus siam go bhítá. Seans nar chuine deas é níle sam le seansan inam. Go mé mí sé tréad agus nó níle sam go gaach sé budéal fianna le meán ag máir ach sé luch. Fáil amach. Be get bag síimsíachta ag méile mar sin. is Kim Petras go háir Hiúach si a gair. Ní ghlaci si seite bí. Ní ghlachach. Lá sílim go sin sílim bhí sin whole jazz on Gurmíon we like just a jarrage and we've like size like emotional we like it's a whole jazz like question fee it's blessed on the call but the thing Gary to I'm sure can ask your favorite lot to a file Iranach Kirkriger and Aris
Béidir siad tatain ar Twitter stoi is fear beidir Eoin Mc Evoy so Eoin Mc Evoy ach an ó ar Instagram an rud céanna agus beidir gur fear ríist gur simúla ríist an cuiircail córa tá sé bhhaile sin ar Instagram tá sé ní simúla amachchanta féin so cuiircail córa ar Instagram tá sort bailúcháin an sin de nuacht faoin rudí tá tiiteach sa sé leiteach an Gaeilge a chomáile sin téimú tír agus fécha mai déir rudí hiteach rih sin ó scríbaní rih se bhhaine le mrán ó féidir nó daine aiteacha agus cuiirmuid sin os cóir fphobal le go dtí daine gur féad le aiteach agus Gaeilge agus nach miste é agus go gcuireann an pobl aiteach go mór leis an pobl le pobl na Gaeilge trí chéile so cuiircail córa ar Instagram. Agus le chuní súlaá le ar a Gaeilge a bhí amach eile a tagan amach chuní na súlaá ar na main hóisiilta cos tá na clás Táríí sa grúp agus gúí géir feiclaide go tarla rí so big shout out to the mutter. But the Gary Áine no sorry, but the Gary in the Shancy. Sorry, Áine, 5 seconds. But the Gary in the Shancy, I'm sure the man host with him which are in the Shancy or Twitter, the Shancy or Instagram, agus or YouTube Fáilte in the Shancy, see what that called are good Áine Galanta and shin are good Áine Dotcha Fáilte actually to she go for get a big jerk. But the Gary Áine, I'm sure in the man hosted that she's more anywhere or Instagram anywhere or TikTok, agus anywhere or Twitter. But the Gary James, I'm sure that she's more Fáilte or Twitter Fáilte or Instagram agus Fáilte or TikTok is not German done flam agus mat the Gary Mise here in the mind hosted them mar Hugh Car here Twitter Hugh Car here Instagram agus Hugh Car or TikTok will go have you like a flog on it solar chain which are on our merry way merger and should Broad na Gaeltachta Broad na Gaeltachta Cluchanile who's the Jechana Ita either an octu gajin fi car her lab a nach dú lá déag síle man tatan sin ach an saharn an mórthúil an lámór so an trí láfa hit so bé amach slua breá an sin takeú. Yeah, they would just the pics agus na fishni agus the tart margin gajishin agus gaji and chatting showing done Eagrán journal done Sraith sin go brona go majority gajishin ach nimmer jarg fast as majority gajishin a reach and chatting showing and shot or phodchraoladh agus ready or rera I got fuck or Áine an loon fast I got off gaji and Ked Eagrán slán liv agus when you saw the Jerry shocking it Slán.